Bonjour, je m'appelle Youssef, je suis marocain. Je m'appelle Marois, je suis espagnol et marocain. Je m'appelle Juan, je viens de Venezuela, j'ai 17 ans. Bonjour, je m'appelle Arbanesha, je viens de Macédonie. Je m'appelle Omar, je suis marocain, je viens du Maroc, j'habite ici à Bruxelles, Port d'Anderlecht. Maintenant, j'ai étudié à la Providence. Maintenant, j'apprends le français avec Monsieur Waza. Et je vais lire la lettre pour un ami. Mon très cher ami, comment vas-tu? Moi, je vais bien. Maintenant, j'habite à Bruxelles. Dans un petit studio, presque de l'hôpital militaire. Ma situation n'a pas changé. On habite toujours ensemble avec papa, maman et nos frères. Tout le monde va bien. Imran a trouvé un travail et il est satisfait. Patti lui est toujours à l'école, ça va mieux depuis qu'il y a quelques amis. Mon cher ami Ramzi, comment vas-tu? Moi, je ne suis pas bien, car j'habite encore à Bruxelles et ça me dérange beaucoup. Parce qu'il y a des voisins qui habitent au-dessus de mon appartement et ont deux enfants qui font trop de bruit. Moi, j'habite à Aumale, qui se trouve à Anderlecht, dans un grand appartement avec un grand salon et une grande chambre, avec ma mère et deux frères. Le lundi, le mardi, le mercredi, le jeudi et le vendredi, je vais à l'école, j'apprends le français et les sciences. Mais le professeur de français est très bien. Et le week-end, je me promène au parc avec mes amis, qui sont très polis. Je fais les entraînements avec mon entraîneur, à Stade Roi Baudouin. Maintenant, j'ai pas beaucoup d'amis à Bruxelles. Mais mon ami, tu me manques beaucoup. Maintenant, il fait froid. C'est l'hiver qui commence. Écris-moi vite, s'il te plaît. J'aime saint sol et je m'ennuie parce que vous me manquez beaucoup. J'aimerais voir ma petite nièce et être à vos côtés pour pouvoir m'occuper d'elle. Ça me fait de la peine qu'on soit aussi éloigné et que je ne puisse pas prendre ma nièce dans mes bras et lui donner tout mon amour. Je te souhaite une belle vie. J'attends d'autres lettres de toi. Ton ami Youssef, jamais j'oubliais le passé. Thank you.